Nyob zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws cov mov thiab tshua na. Hnub no kuv ua ib pluag mov rau peb ib tug phooj ywg thiab. Tsis paub. Tus no yog kuv tus hlub. Hnub no tus hlub wb Valentine na, tus no wb ces muaj qhov no, qhov no yog Valentine ntawm txoj kev hlub cov laus. Ho cov hluas ces lawv muab paj los muab nyiaj los tej, tab sis mas wb ces muab me no. Haus me laiv ko mas, kav tsij nrog peb haus thiab thiaj qab. Nrog peb noj mov na, nrog peb koom kev lom zem kom peb tseem tsis tau tso las phoom ib pliag no peb tseem ua kom lom zem tshaj no na. Hu yog tuaj ces haus kawg mas. Tuaj ces haus. Nrog peb noj mov, noj mov kom tsau peb mam haus kom qaug na. Ntev ntev mas haus npias kuj haus tsis kawg. Ua, leej twg tus me ab. Cuj phob du, mas cuj phob mas. Kis npias vas. Qhib qhov rooj tim nej saib. Nrog peb koom hnub Valentine, peb hnub Valentine ces no thiab peb cov phooj ywg xwb. Hnub Valentine ces peb tsuas muaj npaum no xwb na, peb tsuas muaj ib ob muaj npias thiab khoom noj ua zog thiab. Txawm tsis zoo xws li nej cov nyob hauv nroog los yog cov muaj nyiaj los nej txhob xav cas. Tab sis npaum li no ces ib los lom zem rau peb kawg nkaus li lawm. Ua tsaug rau nej cov saib, cov phooj ywg los cov saib. Qhov no ces nrhiav tsis tau nyiaj ces rov los ua neej zoo. Tab sis peb cov saib ho hais tias ntshe kuv niam kuv txiv txhob xav txoj twg, nej ho muab koom tes nrog peb. Hais tias hnub Valentine ib zaug nej muaj nej ua loj tshaj no, tab sis peb tsis muaj ces peb tsuas ua txij li npaum li no xwb na. Ob leeg tso mas, nws tso nkoj yus xav yeej paub, koj tso nkoj yus xav yeej paub, kuv tso nkoj nej xav yeej paub. Qhov yog txoj kev xav. Yus lub neej ab dig ho yog txoj kev xav. Txij hnub uas koj ncaim kuv mus lawm, koj mus hluas lawm zoo li cas xwb.